Paidi hingke tongte kaisa kothama khanalai pirana khoroksa borok belai genang rang genang kuti malik asano labang khabini asam genang bo khaka abono bo salsaka wansoka asrang kabang ang tamda khasinani ang matairangno bo kisa wansongna nango hnene bo mondir kotoma tangai rekha tai a mondiro 3-4 jona pujari bo narageri rekha ulo hake tongte kheno bini business salsa hangke pura loss ngai thanga sabnaro sanai kana gini bini dolong naro sanai naikha bo malia bote kuno palamai angai nai bo lokho muitu mangkha Bhagwan ni aro thanganya jitini sananya ni Bhawan soka bo to business khlani borok bla bo sob somoyno bini samung tamoni speed Bhawan soka ang matanyara thanani Bhagwan mondir naro sananya ni genge ang puni saito di aitro bono basani thanani nangnai hne bo wan soka tai aba hainyo bongkha datino aika matrono basani doro khasi geinai mondiro thangmalai a mondiro bura masa bini sei sekang soginai khulumui tongmani bo nugui kha ge bo a burani khulumani abono se bo nai tongraka tamo san hnai ga bura tam san hmala bhagwan anurang 100 jese kepun saragrari bhagwan tinini bisingang rang 100 manani nangnai orang 100 mangkhang gese ani bihik hamiani bithi panyani ang manai ini bo sudo a bhagwan no khulumka jes kapone 100 di bhagwan jes kapone 100 di bhagwan jes kapone 100 rang nango hnai khulumui tongmo khangke je kuti malik bo 100 taka phat soklanyai riri ka hi thangjiri niri hoka abrke bini baringa sanani bo khulumui sanka bhagwan ano jes kepono 100 koti rang sarnani khadi bhagwan ang jes kepono 100 koti taka rang nango ni sanka bo khulumka 100 koti bhagwan 100 koti ni khulumka kano mutai basai bini kanaka phaikya phainai bo mutai saka bhagwan ani je business loss thangmani abang tau jes kepono 100 koti taka rang nango ni saka tai bhagwan munikya munini saka nung thasingose samani je a bikhari pura abono 100 taka rang roinai nyu ri rohomani tai nini seipuno te khorsa bigrano tabang rutui karina nangnai hakese nono 100 koti rang roinai nono mondir ni kutulunai hnai matai sakang kano a kuti malik bo muti phri ke ya theko klai kapkha tai mutai saka nung ani bagai khlaikya mondir tisaka pujari nai rekha kintu nung puja khlani wasapano phaya wasapano nung amai malanya phaya wasapano nung amai kok sana phaya sudo sanani puro simsi phayu hnai bhagwan saka nung wansoka tamo ang mondir khlai rekabla pujari khlai rekabla ang danri rekabla askenda nung puja khlaijagi tongba abono nung jodi ang bai malanyani phaikya hangke salawasya phaimi apono satawasya phaikya hangke nung oma hai dosa kokhono ngla khamu tai ungnani bangregla khamu hnai bhagwan saka sanani bagai simi phayu ang bai malanyani kok sanani aboni bai ke masapno phaya hnai bhagwan saka angkha bororokno hamjagu bororok bai tongnamu sungu ang markhano borokni bagai mayani bagai ok khujak haisi hnai tai je jaga sanani sanjago a jaga hamjakmani koroi
Ai san mungbo omaike sandi je ano samung khalanyani ba doijo nanani bagoi redi hini si sandi hini sawo samotanya puno mani di je samotanya puno sandi bukharo hoinai doijo no simse sandi hini bogwansa khalai thani doijo ni mote nang sopol ungnai hini